O le lauga i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. A ou tuufaatasia tusi sa tatou faitauina mai le feagaiga tuai, le Esoto e 12 fuaiupu muamua e oo i le 11, ma le Mataio e 18 fuaiupu e 18 seia oo i le 20, aemaise o le faamamafa a le tusitala o le Esoto, ou te Ou te fauina ai se manatu e faapea, ia faia se amataga fou i le ola. O lona uiga o lea faamatalaga i le tuufaatasiga o nei tusi faitau, o lo o faamamafa mai e le tusitala Esoto, e ao ina faia se amataga fou i le soifua ma le ola. O lo o taoto ai i ina le finagalo momoli o le Atua e ala i le toe mala e oo ia Aikupito. O le finagalo lea o le Atua pe a tatou talanoa i ai, ona ou manatua lea o le saafi ao sinasina ma tootoouli o le atunuu, e latou te faamatalaina le finagalo o le Atua e aui i le pule, e faapea, o le tao e velo i le maninoa, o le mua e le fuatia, o le ti'a e le seua. O nisi tofa e faapea le latou faamatalaina, a faalele le manulagi, ona fao lea o manufanua. O lona uiga o lea faamatalaga, a oo ina malele le lagi, e leai se na te faalavelaveina. Fai mai lea o le autu ua ou faaautuina ai le ta lauga i lenei foi taeao, o le amataga o le ola fou. Ia faia se amataga i le ola fou. O le tala lenei e le i faigofie pe se taimi puupuu sa fai ai le finauga a le Atua ma le tagata e ala ia Farao. I le finagalo o le Atua ina ia toe aumai lona nuu. Ae peitai ane, o lo o faamaaina pea le finagalo po o le loto o le tagata ina ia aua ne i usitai pe faia le finagalo o le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua tele vavega ma faailoga e faia e le Atua ina ia talitonu le tagata, peitai sa le mafai lava. Ae o le mataupu lea e 12, ua i ai le faaupuga faapea, ua oo i le taimi o le Atua. O le taimi e faaalia ai lona mana, o lona finagalo e faamuta le finau vale, ae fai se amataga fou mo lona nuu ma ona tagata e pei ona avea ma autu o lenei taeao. O le ola fou la, o le finagalo o le Atua. Fai mai le faamatalaga a le tusi a le Korinito o le Aposetolo o Paulo, o le tagata fou, o le tagata lea e i ai Iesu Keriso. O lona uiga o lea faamatalaga, o e ua i ai Iesu, o tagata fou. E afua mai ai i ina se faamatalaga o le Paseka a le Atua sa talanoaina i le feagaiga tuai, o Iesu Keriso, o le amataga lea o le ola fou. A e silasila la i le Esoto o lona mataupu e 12, fai mai lona faitauina i le fuaiupu 1 ma le 2, na fetalai mai lea o Ieova ia Mose ma Arona i le nuu o Aikupito, o lo o faapea mai, E avea lenei masina ia te outou ma uluai masina. O le masina muamua lava lea ia te outou i le tausaga. O lona uiga o lea faamatalaga, e amata le fauina e le Atua o le tagata fou i le tausaga fou. Pe a tatou vaavaai ma matamata i le tausaga fou pe a tatou faamanatuina i lea tausaga ma lea tausaga, o se aso e tulimatai i ai le mafaufau aemaise o polokalame i le tele o lo tatou soifua. Ae fai mai le Atua, o le uluai masina o le tausaga e amata ai ona fau le amataga fou. Fai mai lea o le tala sa tatou faitauina, o le a tatou auiliiliina faatasi ai le tusi o Esoto e 12, i le fuaiupu e 3 o lo o faapea, Ia oulua fai atu i faapotopotoga uma o Isaraelu, ia faapea atu, O le aso e 10 lenei masina, ia taitasi ai latou ma lana tamai mamoe i aiga o lo latou tamā, o le aiga ma le tamai mamoe. O lo o faamatalatala i i le tala a le aposetolo, le tala a Ioane le Papatiso ina ua vaai atu o ia i le taeao iā Iesu, ona fai mai lea o lana faamatalaga, Faauta i le tamai mamoe a le Atua, o le na te avaese e agasala a le lalolagi. Fai mai le tala a le tusi, aumai se tamai mamoe a le aiga. O lona uiga o lea faamatalaga, e te saili ma e aumai le tamai mamoe. A tatou tilotilo faaleagaga i ai, o le finagalo o le Atua i le amataga o le ola fou, po o le amataga o le soifua fou, ia aumaia Keriso i lou ola. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ia taitasi i latou ma lana tamai mamoe i aiga o latou tamā. O lona uiga, o lo o afifi ai i i le amataga fou o le soifua ma le ola e amata i totonu o lou aiga. O lona uiga o le faamatalaga, ia faaulufale Iesu i lou aiga. Ia faaulufale Iesu i lou loto, o le amataga lea o le ola fou. Fai mai le fuaiupu lena e 4, pe afai foi e toaitiiti le aiga, e le mafai ona uma sa latou tamai mamoe, ona la faatasi ai lea ma le ua tuaoi, o le aiga e tusa le faitau aofai o tagata ia faatatau i le tamai mamoe ma tagata latou te aai ai. O lo o faamatala i i e le Tusi Paia ma natia ai se tasi o faitau o lo o aofia ai ma le aiga latou te le ma maua se tamai mamoe. O lona uiga, o lea faamatalaga ia aumai Iesu i lou aiga ma tufa atu le suafa o Keriso i aiga uma po o ou tuaoi. O le tala lea a le tusi, ia e faasoa atu le suafa o Iesu Keriso i lou tuaoi. O lona uiga o lau faamatalaga, o le Keriso toetu po o le Keriso faaola, e le o se Keriso a se aiga. E le o se Iesu a se Ekalesia, e le o se Atua na o Isaraelu, o le Atua o le lalolagi atoa, Iutaia atoa ma nuu ese. Fai mai le faamatalaga a le tusi, ia tufa atu le suafa o Iesu i ou tuaoi. O le tasi lena feau taua o lo o afifi i totonu o le Esoto e 12, ina ia aua ne i faapito ou lagona, ia aua ne i faapito lau ekalesia, a ia tutusa tagata uma i le suafa manumalo o le Paseka o Iesu Keriso. O lona tolu, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le fuaiupu e 6, lea o le a ou faitauina. Tou te tausi ai seia oo atu i le aso 14 o lenei masina, ona fasi ai lea e le faapotopotoga atoa uma o Isaraelu i le afiafi. Fai mai le tala a le Tusi Paia, o le aso 10 e aumai ai le tamai mamoe, ona e tausi lea i aso e fa, ia lava lau mafutaga ma lou aiga faatasi ma Keriso i o tatou ola. Ona fai mai lea o le faamatalaga e fasi i le afiafi, o le maliu o Keriso Iesu mo oe ma a'u i le totogiina o a tatou agasala, o lo o faamatalatala e le Tusi Paia po o le Esoto na fasi le tamai mamoe i le afiafi. O lona uiga o lea faamatalaga, na maliu Iesu a o tatou i ai i le loloto o le agasala, a o tanumia i tatou i le pogisa o le ola nei. Ae maliu Keriso ina ia faaola mai i tatou, ina ia tatou maua le saolotoga. Fai mai lea o le faamatalaga i le Ioane 3 fuaiupu e 16, Aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, na ia aumai ai Lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. O le tasi manatu e faapea, o le taulaga e fai e le aiga. Na pau lea o le taulaga i totonu o le Tusi Paia e tau o le Paseka, e le faia e se faifeau, e le faia e se ositaulaga, e le faia e se tagata tauoloa, ae fai i totonu o le aiga. O lona uiga, o le tamā ma le tinā ma le fanau ma aiga latou te fausia le amataga fou i totonu o lo tatou ola. Fai mai le feagaiga fou sa tatou faitauina, o le mea e faapotopoto ai le toalua po o le toatolu i lou igoa, ou te i ai faatasi ma ia, ma i latou. O lona uiga lea o le faamatalaga a Iesu, o le fausia o lo tatou ola fou, po o se amataga fou i lo tatou ola e fau i totonu o lo tatou aiga. O le pese a le aoga Aso Sa e fai mai, a i ai Iesu i se aiga, aiga fiafia. A o lona uiga o lea faamatalaga, e pei o le molimau a Mataio, ia tatou maua le loto gatasitasi i le tatalo, o le mea e faapotopoto ai se toalua po o se toatolu i le suafa o Iesu e i ai faatasi ma ia. O lo o talanoa le Tusi Paia agai i o tatou aiga, agai i lo tatou siosiomaga, ina ia faapena ona amatalia lo tatou ola i se mea fou, pe amatalia i se amataga fou na finagalo ai le Atua. O le tala e malamalama. E le tau faamatalatalaina le fasiotia o ulu matutua a Isaraelu. Ae peitai, o lo o toe aumai ma faamaumauina e le Tusi Paia ina ia fai ma ata tatou te vaavaai i ai i le fausia o lo tatou ola i se olaga fou e finagalo i ai le Atua. Fuaiupu e 8 seia oo i le 10 o lo o faapea, Latou te aai foi i le tino i lea lava po. O le tala lea a le Tusi Paia, fai mai latou te aai foi i le tino i lea lava po, ua tunu i le afi, atoa foi ma areto e le faafefeteina, ma laau oona latou te inai ai. Laau oona e faamanatu ai ia te i tatou le pologa ma le tiga o le agasala, po o le mea sa nofo pologa ai Isaraelu. Ae ua fai mai le tala a le Tusi, ia ai i le tino o le, o le tamai mamoe ua tunuina. O lona uiga o lea faamatalaga, o lo o aluiliili ma faamatalatala e Ioane i le Feagaiga Fou. Fai mai Iesu, O au le areto na alu ifo mai le lagi, a i se tasi e ai i lenei areto, ona ola lea o ia. I le fuaiupu e 24 o le mataupu lena e 6, o faapea le faamatalaina, O le ai i lou tino ma inu i lou toto, ua ia te ia le ola e faavavau. Ou te faatuina foi o ia i le aso gataaga. O le feau lea mo i tatou, e momoli mai le feagaiga tuai, sa pese ai le auauna o Mose i le feagaiga tuai, ae o lo o taoto i le feagaiga fou, le Paseka o Iesu Keriso, o lo o molimau ai le aposetolo o Paulo, 1 Korinito o lona mataupu e 5, a o lona fuaiupu e 7. Fai mai lea o le faamatalaga i le fuaiupu e 11, ia faapea ona outou aai, o outou sulugatiti ia fusia, o outou see i outou vae, ma outou tootoo i outou lima, tou te aai faatalise, o le Paseka lava lea ia Ieova. O lona uiga o lea faamatalaga, o lou taumafa i le tino o le Alii, e te taumafa ua sulu lou sulugatiti, pe fusi foi lou sulugatiti, ma ou seevae, ma le tootoo i ou lima, ae aai faatalise. O lona uiga o lea faamatalaga, e tapena lou alu ese ma le pologa. E tapena lou ola ina ia e sola ese mai le pologa o le agasala e pei ona faatusa i ai Aikupito. Lua, tapena e te alu i le nuu o le folafolaga. A oo i le taimi ua folafolaina e le Atua, ona fai mai lea o le faamatalaga, e te ai ma lou sulugatiti ua fusi. O ou seevae ua see, o le tootoo i lou lima, ae aai faatalise, ina ia e tapena e te alu i le nuu ua folafolaina e le Atua. O le tala faaliliuina e le tele o le au faitautusi, o le nuu folafolaina mo Isaraelu o Kanana. E moni lea. Ae ua faamatalaina e le au faitala Tusi Paia, po o le au faitau Tusi Paia, o le nuu folafolaina, o le lagi lea e faavavau. Le aiga o le Atua ma le tatou ua faafofoga ma faalogologo i lenei taeao. Fai mai le manatu o le failauga, aumai se tamai mamoe i lou aiga. O lona uiga, ia muai aumai Keriso i totonu o lou aiga, ia muai faaulufale Keriso ia te oe, ona tapena ai lea e le Atua o lou olataga fou. Fai mai le tala a le Tusi, faasoa le suafa o Iesu. Pei lava ona ou fai atu, aua ne i o tatou tautusitusilima, pe tatou te vaavaai o ai le Ekalesia, o ai le ola, o ai le oti, ae fai mai le faamatalaga e tufa le suafa o Keriso. O le Keriso mo i tatou uma, o le Keriso mo le lalolagi. Maliu Iesu e faaola i tatou mai le loloto o le agasala. O le afuaga lea po o le molimau lea i le fasi o le Paseka po o le tamai mamoe i le afiafi. E maliu Keriso ua le iloa lo tatou ola i le loloto o le agasala. Ou te manao e faailoa ia te i tatou, ma au foi, o le olataga e afua i totonu o tatou aiga. A o le taulaga e le faia e se faifeau. O lona uiga o lea faamatalaga, e le sailia e le faifeau, e le sailia e se tasi le olataga mo oe ma lou aiga. Ae a? E fau i totonu o lou aiga. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, aua ne i o tatou aai na ona iloa o Keriso, a ia tatou aai ua ola Keriso i totonu o tatou ola ma o tatou faamoemoe. O le uiga lena o le fetalaiga, ia e ai i lou tino, ia e ola ia Keriso ma tatou tupu ai i aso uma, ia tumau o tatou mafaufau ma o tatou lagona, Iesu Keriso o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Fai mai le faamatalaga, o lou alu ese mai le agasala, o lou ulufale lea i le nuu folafolaina e le Atua. Ia agalelei le Atua i le tatou mafutaga. Agalelei le Atua i lau faafofoga ma lau faalogologo, aua o mea nei o lo o fai mai le tusi, le feagaiga fou sa tatou faitauina, o mea e fusifusia i lalo nei, e fusifusia foi i le lagi. O mea ua uma ona fusifusia i lalo nei, Iesu Keriso o le Alo o le Atua, talia i lou loto ina ia e maua le olataga fou, ia e maua le lagi ma tatou maua le nofoaga tumau ma lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia alofagia e le Atua lo tatou soifua auauna ia te Ia, aemaise o le fatufatuina o lo tatou ola i le tatou malaga faifaipea i lea aso ma lea aso, ia faatumauina le talitonuga, aemaise o lo tatou faamoemoe atu i le Atua na maliu ma faalavaau i le satauro, Na tuuina lona soifua i le tuugamau, po o lona tino paia, na toe faatuina mai e le Atua ina ia tatou ola e faavavau. Le molimau lea ina ia faatumauina ai o tatou ola, ia ola i totonu ia te i tatou, e pei o la Iesu e ai lenei areto, o le areto mai le lagi, i ai se tasi e le ai le areto, e le fai mo ia le ola. O lona uiga, ia faatumauina Keriso i o tatou ola, ia tatou ola ai i aso uma, manatunatu i Lona agalelei. Ona o Iesu. Amene.